Brasil ano passado. Das war als in der Zeit, wo ich meinen Vater besucht habe, da haben wir seine Gemeinde auch besucht. Quando nós fomos visitar o meu pai, nós também visitamos a sua igreja lá. Und dort habe ich von diesem Pastor Markus dieses Wort bekommen. E lá eu ouvi do pastor Marcos essa Das mensagem. war für mein Leben und ich habe dieses Wort für mich behalten. Isso foi uma palavra que veio de encontro à minha vida e eu guardei essa palavra comigo. Und ich habe gedacht, vielleicht, wenn es die Möglichkeit gibt, werde ich das weitergeben. E eu pensei, talvez se houver a oportunidade eu vou transmitir essa mensagem. Und das ist, glaube ich, der Tag. E eu acredito que hoje é o dia. Und das ist nicht umsonst, dass du hier bist. Ich glaube, dass der Herr dich vorbereitet hat, diesen Tag, diese Botschaft, dass du das hörst heute. Não é à toa que você está aqui hoje. Eu acredito que Deus preparou para que você possa ouvir Also essa ich mensagem werde, hoje. so wie der Apostel Paulus machen, das, was ich vom Herrn bekommen habe, das gebe ich euch weiter. Das hat er in der Abendmahl gesprochen. E como o pastor Paulo, o apóstolo Paulo fala sobre a ceia, o que recebi do Senhor também entrego para vocês. Okay, das, was ich von Pastor Markus bekommen habe, das gebe ich euch weiter, in meiner Art und Weise, okay? E que eu recebi do pastor Marcos no Brasil, eu dou para vocês da minha forma. Und das ist ein Wort, das uns herausfordern möchte. Unser Glaube, dein Glaube. E isso é uma palavra que nos desafia a nossa fé, desafia a sua fé. Es ist ein Tag auch der Trauer heute. Hoje também é um dia de luto. Deswegen habe ich mir gedacht, das ist vielleicht der Zeit, das anzukündigen, diese Botschaft. E eu pensei, talvez por isso seja uma boa chance agora de anunciar essa mensagem. Meiste von uns kennen die Camilla, ne, die bei uns war in der Gemeinde. Muitos de vocês conhecem a Camila, que frequentava aqui a igreja. Und sie hat uns eine traurige Nachricht mitgeteilt jetzt diese Woche, und zwar, dass ihre Schwester gestorben ist. E ela falou para a gente uma notícia bem triste essa semana, que a sua irmã faleceu. Sie war so alt wie Noemi, meine Frau so 38 Jahre alt. Ela tinha a idade da Noemi, cerca de 38, 39 anos. Und sie hat ganz plötzlich, musste ins Krankenhaus wegen ich glaube, das war eine Lungenentzündung, das war so nicht erwartet. Und plötzlich hat sie im Krankenhaus gestorben. Ela teve que ir de uma forma bem inesperada para o hospital por causa de uma infecção no pulmão e morreu repentinamente. Und sie hat auch mitgeteilt, dass 2 Wochen davor oder ein paar Wochen davor die Schwester von Chris, also ihr Ehemann, A Camila também falou que 2 semanas antes a cunhada dela, a irmã do Chris, hat zum Geburt gebracht 2 Kinder. Ela deu à luz a 2 crianças. Und einer davon hat nicht überlebt. E uma delas não sobreviveu. Das ist ein harter Treff. 2-mal aufeinander, auf einmal für eine Familie, den wir sehr lieben und kennen, ne, als Gemeinde. E isso é uma situação difícil, ter 2 situações dessas em seguida. Und genau deswegen, wie gesagt, dieses Wort kam mir nochmal ans Herz. Das Wort, was ich letztes Jahr gehört habe. E diante de tudo isso, essa mensagem voltou ao meu coração, essa mensagem que eu ouvi naquele tempo que estava no Brasil. Und die Überschrift dieses Wortes heißt, wenn das Wunder nicht geschieht. E o título dessa mensagem significa quando o milagre não acontece. Wenn das Wunder nicht passiert, wenn das, was wir gebetet haben, nicht stattfindet. Quando aquele milagre pelo qual nós orávamos não
se realiza. Und das ist genau der Zeitpunkt in dem Leben von David hier in dieser Stelle. E é exatamente o que está passando aqui nessa época da vida de Davi. In Kapitel 12 von Vers 22 bis 23 Capítulo sagt hier David das. Als das Kind noch lebte, habe ich gefastet und geweint, weil ich dachte, wer weiß, vielleicht wird Jahwe mir gnädig sein und lässt es am Leben. 2 Samuel 12, 22. Ele respondeu: enquanto a criança ainda estava viva, jejuei e chorei. Eu pensava, quem sabe, talvez o Senhor tenha misericórdia de mim e deixe a criança viver. Aber jetzt ist es tot. Wozu soll ich dann noch fasten? Kann ich es damit etwa zurückbringen? Ich werde ihm einmal nachfolgen, aber zu mir kommt es nicht wieder zurück. Mas agora ela morreu, por que deveria jejuar? Poderia eu trazê-la de volta à vida? Eu irei até ela, mas ela não voltará para mim. Das ist der Moment, wo David weiß, dass sein Sohn gestorben ist. É nesse momento que Davi sabe que o seu filho morreu. Und das ist der Moment von diesem Trauer, von diesem Schock. E é um momento de luto, de choque. David, der so bekannt ist, ein Mann nach dem Herzen Gottes in der Bibel. Davi, que é conhecido como um homem segundo o coração de Deus. Erlebt gerade ein Trauer in sein Leben. Und wie reagiert er? Ele está vivenciando um momento de luto em sua vida e como é que ele reage? Wie reagiert er genau in diesem Moment, wo das Wunder oder wo das nicht passiert ist, was er erwartet hat? Como é que ele reage nesse momento em que o milagre ou aquilo que ele estava aguardando não acontece? Denn er betete zu Gott, er betete und fastete, E ele orou e jejuou por isso, damit das Leben von seinem Sohn nicht verloren geht. para que a vida do seu filho não se perdesse. Und das war aber eine Erfahrung von Fasten und Gebet, wo Gott nicht geantwortet hat. E foi uma experiência aí de oração e jejum onde Deus não respondeu. Und das ist genau die Frage, ihr Lieben, auch in solchen Momenten unseres Lebens, wo Menschen, die nicht gläubig sind, auch die Frage stellen werden, warum so viel Leid? E esse é o momento que mesmo pessoas que não conhecem a Deus, elas podem perguntar: por que tanto sofrimento? Wenn das Wunder nicht kommt, was sollen wir machen als Christen? Quando o milagre não vem, o que nós como cristãos devemos fazer? Das ist das, was der Herr uns heute sagen möchte oder uns lehren möchte durch sein Wort. Isso é algo que o Senhor quer nos ensinar hoje através da sua palavra. Denn wenn das Wunder nicht kommt, sollen wir Gott weiter vertrauen. Porque quando o milagre não vem, nós devemos seguir confiando Ihr em Lieben, Deus. das ist so schnell und einfach gesagt. Isso agora estou dizendo de uma forma rápida e fácil, e Aber simples. das ist schwer, aber das ist das, was der Herr von uns erwartet. Mas isso é difícil e é o que Deus espera de nós. Und das sind 3 Punkte, in denen ich hier weitergeben möchte. Was machen wir, wenn das Wunder nicht geschieht? E eu quero falar sobre 3 pontos que nós, respondendo essa pergunta, o que nós devemos fazer quando o milagre não vem. Ich möchte das weitergeben, denn ich glaube daran und wir beten auch wieder, dass der Herr unser Glaube stark macht. E eu estou repassando isso porque eu creio que o Senhor, o nosso Senhor, fortalece a Wir nossa fé. sind an diesem Jahr mit diesem Motto, das Jahr, wo wir auf dem Fels fest stehen bleiben möchten. Nós estamos nesse ano com esse lema de nos firmar na rocha. Amen. Und ich glaube daran, der Herr noch einmal heute wird unser Glaube stark machen. Er kann das machen. E eu creio que Deus, essa noite, mais uma vez, pode fortalecer a nossa fé. Herr, wir beten, Herr,
für deine Gnade, Herr. Senhor, eu oro pela tua graça. Herr, dass durch deine Gnade und deine Liebe, Herr, Que através da tua graça e do teu amor, auch in der Schwierigkeiten, Herr, mesmo na in der dificuldade, Freude, na alegria, egal in welcher Zeit, Herr, não importa o tempo ou a situação, wir wollen an dich vertrauen, nós queremos confiar em ti. unabhängig von den Situationen, Herr. Independente da situação, Wollen wir dich weiterfolgen, Herr. queremos continuar te seguindo. Und wir bitten dich, Herr, dass du uns heute noch einen Schritt weiter, Herr, zu deinen Herzen bringt, Herr. Nós te pedimos, Senhor, que essa noite possamos dar um passo mais próximo de ti. Dass wir hier herausgehen gestärkt, Possamos sair daqui fortalecidos, getröstet consolados und erfüllt. e cheios. Im Namen Jesu Em beten nome wir. de Jesus nós oramos. Amen, Herr. Amém. Das Erste, wenn das Wunder nicht passiert, was der Herr von uns erwartet oder was wir von Gott erwarten können, erstmal, ist, dass der Herr hört unsere Stimme und er ist souverän. A primeira coisa que devemos saber quando estamos na situação de que não recebemos aquele milagre que esperávamos de Deus é que o Senhor ouve a nossa voz e Ele é soberano. Auch wenn er Nein sagt zu uns, Mesmo quando Ele fala não, er kennt unsere Herzen. Ele conhece o nosso Er coração. kennt unsere Unruhen. Ele conhece a nossa aflição. Und er ist derjenige, der alles weiß und er weiß viel besser als wir. E é Ele aquele que sabe todas as coisas e sabe muito melhor do que nós. Also wenn das Wunder nicht geschieht, lass uns an diese Liebe Gottes vertrauen. Quando o milagre não ocorre, vamos confiar no amor de Deus. Unabhängig von dem Gebetserhörung oder nicht. Independente da resposta ou não de oração. Lass uns daran festhalten, dass wir wissen, Gott liebt dich. Vamos nos firmar no que nós sabemos, que Deus te ama. Er hat das schon, wisst ihr, er hat das schon bewiesen. E Ele já provou isso. Der Herr hat das bewiesen, dass er dich liebt, an dem Tag, wo er seinen einzigen Sohn am Kreuz geschickt hat, um in deiner Stelle zu sterben. Ele provou o seu amor por você quando enviou o seu filho para morrer, seu único filho para morrer para você, em seu lugar na cruz. Gott, braucht nicht mehr von seiner Liebe zu beweisen. Ele não precisa mais provar o seu amor. Hat es schon getan. Ele já fez isso. Braucht es nicht mehr von seinem guten Charakter zu bezeugen. Ele não precisa convencer do seu caráter. Aber hat das schon erfüllt. Ele já cumpriu. Dass ein guter Gott ist und dass dich liebt. Ele já provou que Ele é um bom Deus e te ama. Und dann kannst du dir fragen, aber hat mich aber nicht geheilt. E aí você pode questionar e falar, mas Ele não me curou. Oder diese Arbeitsstelle, die ich mir sehr gewünscht habe, ist nicht gekommen. Ou essa oportunidade de trabalho que eu queria tanto não veio. Erinnere dich, dass, obwohl das nicht geschehen ist oder noch nicht, der Herr liebt dich. E você precisa se lembrar que, mesmo não tendo acontecido, o Senhor ama você. Hat die Welt so sehr geliebt, Ele amou tanto o mundo de tal maneira, dass seinen einzigen Sohn geschickt hat. que enviou o seu único filho. Und es ist in solchen Momenten von Trauer, dass Gott dir so versorgen möchte. E exatamente nesses momentos de luto que Deus quer te suprir. Und dann fragst du dir, aber wie wird mich kümmern, wenn mir aber nicht gegeben hat, was ich wollte?
E você se pergunta como é que ele vai cuidar de mim nesse momento se ele não deu aquilo que eu queria? Wie wird er um mich kümmern, wenn das Wunder nicht geschehen ist, was ich erwartet habe? Como é que ele vai cuidar de mim se não aconteceu aquele milagre que eu estava aguardando? Und weißt du was? Gott möchte dein Wunder sein. Olha só, Deus quer ser o seu milagre. Nicht eine Sache soll dein Wunder sein. Gott selbst möchte dein Wunder sein. Uma coisa não deve ser um milagre, o próprio Deus deve ser o seu milagre. Seine Gegenwart soll unser größter Wunder sein. A sua presença deve ser o nosso maior milagre. Das haben wir am letzten Sonntag auch im Wort Gottes so gesehen, wie wichtig das ist, dass wir die Gegenwart Gottes schätzen. Nós ouvimos isso na semana passada, quão importante é que nós sabemos apreciar a presença de Deus. Dass der Herr nicht nur hier an diesem Raum ist, aber er auch unser Leben von innen heraus erfüllt durch seinen Heiligen Geist. Que ele não está apenas presente nesse salão, mas que ele enche as nossas vidas através do seu Espírito Santo. Warum tut er das? Weil er möchte das Wunder sein in dir. E por que ele faz isso? Porque ele quer ser o milagre em você. Er ist das Wunder. Ele é o milagre. Er sagt zu dir, ich werde dir trösten. E ele diz, eu vou te Ich consolar. werde dir Kraft schenken. Eu vou te fortalecer. Ich werde dir Freude geben. Eu vou te dar alegria. Ich werde dir das geben, was du genau brauchst, dein Herz. Eu vou dar exatamente aquilo que o seu coração precisa. Der Herr sagt zu dir, ich bin die Quelle deines Lebens. O Senhor fala para você, eu sou a fonte da sua Nicht vida. das, was du in manchen Sachen hier auf dieser Welt suchst, aber der Herr sagt, ich bin. Não aquelas coisas que talvez você procure nesse mundo. Ich Mas ele werde, fala, eu sou. sagt der Herr, dich umarmen. Eu vou te abraçar. Ich werde dich begleiten, Eu vou sagt te der Herr. acompanhar, diz o Senhor. Egal in welchem Zustand. Não importa a situação. Das ist die Verheißung von Matthäus 28. Essa é a promessa que está em Mateus 28. In der Welt werdet ihr Bedrängnis haben, No mundo vocês terão aber aflições. sei gewiss, ich bin bei euch bis zum Ende der Mas Zeit. saibam que eu estou com vocês até o fim dos tempos. Der Herr ist unser Wunder, ihr Lieben. O Senhor é o nosso Er milagre. ist dein Wunder. Ele é o seu Also milagre. wenn das Wunder, was du erwartet hast, nicht geschieht, erinnere dich daran, du hast schon das größte Wunder schon erlebt. E se o milagre que você estava aguardando não aconteceu, lembre-se, você já tem o maior milagre. Du hast der Herr, der dich hört Você tem o Deus que te und ouve dich begleitet. e te acompanha. Und der Herr, der souverän ist, also er entscheidet besser als wir. Und wenn er Nein zu dir gesagt hat, dann ist das für dein Beste. O Senhor que é soberano e Ele sabe melhor do que nós. Se Ele falou não, é porque Ele sabe que é o melhor. Und in Philipper 4,19 steht Filipenses 4, versículo 19, steht ein, 9, genau, Philipper 4,19, 19, genau, oder 9. Und Hannelein, haben wir es hier gelernt. Ja, genau, 19. Da schreibt zu der Gemeinde, mein Gott wird euch durch Jesus Christus aus seiner überaus reichen Herrlichkeit alles geben, was ihr braucht. Filipenses 4,19. O meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês de acordo com as suas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. Das ist nicht einen wenn, vielleicht, sondern das ist eine Verheißung. Aqui não tem nenhum se, não tem uma condição, é uma promessa. Mein Gott wird euch durch Jesus Christus alles geben, was ihr braucht. Meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês. Und jetzt fangen wir an zu verstehen, das geht nicht um materiellen Sachen. E vamos entender isso aqui, não está falando de coisas materiais. Es geht um ihn, sein Geist, ihn, seine Gegenwart. Isso se refere a Ele, a sua presença. Und das Seu allein Espírito. ist ein Wunder.
E isso, somente isso já é um grande milagre. dass ich und du in Gott alles finden können, was wir brauchen. Que nós podemos encontrar em Deus tudo o que nós precisamos. Nachdem David das ist ein Satz, bevor wir zu David gehen, es gibt einen Satz, von dem wir uns auch ermutigen können. Antes de voltarmos para Davi, tem uma frase que pode nos encorajar. Gebet ist kein Mittel, um Gott unseren Willen aufzuzwingen, sondern um unseren Willen mit seinem Einklang zu bringen. A oração não é um instrumento para impor nossa vontade a Deus, mas para alinhar nossa vontade a dele. Guck mal, David hat gebetet und gefastet. Olha só, Davi, ele orou e jejuou. Und danach hat sein Sohn verloren. E depois disso ele perdeu o seu filho. Und oft ist das so in der Gemeinde, dass wir manchmal Dinge tun, um etwas zu gewinnen, oder? E com frequência nós fazemos coisas para receber algo em troca. Wir tun so eine Zeit von Gebet und Fasten, damit dass jemand geheilt wird oder jemand eine Arbeit bekommt und das alles, was wir kennen, ne, von Gebetsanliegen. Nós fazemos momento de oração e jejum para que alguém seja curado ou para acontecer alguma coisa, e nós vemos isso com frequência em momentos de oração. Und David tut das hier und versucht, der Wille Gottes so zu ihm zu gewinnen. E Davi faz isso aqui, ele procura conquistar ali a vontade de Deus. Aber wenn es nicht geschieht in unserer Zeit, kann das sein, dass wir oft enttäuscht werden. E se isso não acontece no nosso tempo, nós frequentemente ficamos desapontados, decepcionados. Aber was David also hier zeigt, ist nicht eine Enttäuschung, sondern Trauer. Mas o que Davi demonstra aqui não é uma decepção, e sim um luto, uma tristeza. Denn sagt hier, ne, in Vers 23, noch einmal von diesem 2. Samuel 12, Que ele fala aqui no versículo 23 de 2 Samuel 12. also, aber jetzt ist es tot, wozu soll ich dann noch fasten? Kann ich es damit etwas zurückbringen? Er weiß, Gott hat schon entschieden und er unterordnet sich über diese Entscheidung. E ele fala aqui no versículo 23, mas agora que ela morreu, por que deveria jejuar? Poderia eu trazê-lo de volta à vida? Ele reconhece aí a decisão de Deus e se submete a ela. Er erkennt Gott, obwohl er dieses Nein gibt. Gott bleibt derjenige, den ich anbeten soll. Ele sabe que, mesmo ele tendo recebido essa negativa de Deus, ele sabe que Deus permanece aquele que deve ser adorado. Ich werde trotzdem nicht Gott verlassen. Mesmo assim, eu não vou abandonar a Deus. Ich werde trotzdem nicht anderen Götter dienen. E apesar disso tudo, eu não vou adorar outros deuses. Aber ich unterordne mich unter diese Willen Gottes. Mas eu me submeto à Das decisão, ist à auch vontade eine de Deus. schwere Entscheidung und einen schweren Weg mit dem Herrn. E isso também é uma decisão difícil e é um caminho difícil com o Senhor. Aber das ist der zweite Schritt auch, oder der zweite Punkt, dass der Herr von uns erwartet, wenn ein Wunder nicht passiert. Mas também é o segundo ponto aqui que Deus espera quando ein Wunder nicht passiert, quando um milagre não acontece. wir sollen ein Glaube, der reif ist, zu zeigen. Quando o milagre não acontece, nós devemos demonstrar uma fé madura. Versteht ihr mich?
wenn etwas nicht passiert, wovon ich gebetet habe, soll meine Reaktion sein von jemandem, der reif ist im Glaube. Quando não acontece aquele milagre que eu estava aguardando, a minha reação deve ser alguém de uma pessoa madura na fé. Und annehmen die Antwort Gottes so, wie er ist. E receber ou aceitar a resposta de Deus como é. Und im Glaube festhalten. E nos firmar na fé. Und nicht einfach nicht mehr wissen wollen von Gott, von Gemeinde, von Geschwistern. E não simplesmente não querer saber mais sobre Deus, sobre os irmãos, sobre a igreja. Meine Kinder, wenn sie sauer sind, ne, sie sagen, die wollen nicht mehr zu Hause bleiben. Quando os meus filhos estão bravos, eles falam que não quer mais ficar em casa. Sagt zu mir, ne, ich will nicht mehr dich. Und dann sage ich ihnen, okay, du willst ein anderer Papa, ich rufe an jemanden. Eles falam para mim, olha, não quero você mais. Aí eu respondo, você quer outro pai? Tá bom, vou ligar lá para pedir. Und dann sagen, nein. Eles falam, não. Dieser Moment, wo wir ein Nein von Gott bekommen, erwartet Gott, dass wir auch dieses Herz von jemand, der weiß, ein Nein zu bekommen. Das tut weh, aber das können erwachsene Menschen zum Beispiel. Kinder haben mehr zu kämpfen dafür, aber erwachsene Menschen können sich mehr mit den Gefühlen umzugehen. Oh, genau, ja. Kinder zum Beispiel können mit diesen Gefühlen nicht umgehen. As crianças não sabem lidar com esse tipo de resposta de sentimento. Aber Erwachsenen sollen zum Beispiel schon gelernt haben, mit solchen Nein-Worten umzugehen. Mas os adultos já devem ter aprendido como lidar com não. Denn das verlangt Reife. Porque isso demanda Und maturidade. Gegenüber Gott, gegenüber unseren Herrn. Er erwartet von uns auch diese geistliche Reife. Ele espera de nós essa maturidade espiritual. David versteht, das Kind wird nicht mehr zurückkommen. Davi compreende, a criança não vai voltar à vida. Das Kind wird nicht durch ein anderes Leben, ne, so Inkarnation oder sowas, daran glaubt er nicht. A criança Das não vai ist nicht biblisch. voltar reencarnada, ele não crê nisso, porque não é uma coisa bíblica. Aber er weiß, dass eines Tages er selbst wird dieses Kind in der Ewigkeit treffen. Mas ele sabe que um dia na eternidade ele mesmo poderá encontrar essa criança na eternidade. So es leid es tut. Mesmo sendo tão difícil de ser tão dolorido. David schaut auf die Ewigkeit. Davi olha para a eternidade. Und das tut in uns ein reifer Glaube, wenn wir den Fokus wechseln. E quando isso forma em nós uma fé madura, quando nós mudamos o nosso foco. Timothy Keller war ein Pastor, auch bekannt, der so einen Satz gesprochen hat. Timothy Keller é pastor conhecido que falou uma frase. Ein Mann Gottes, ne, der so viele Menschen über das Evangelium gewonnen hat. É homem de Deus que já ganhou muitas pessoas sagt, pro Evangelho. Dass es braucht mehr Glaube, ein Nein von Gott anzunehmen, als ein Ja von ihm zu empfangen. Ele falou, é preciso mais fé para aceitar não de Deus do que para receber sim. Also manchmal es ist härter dieses Nein, ne? E às vezes é mais difícil receber não. Er ist vor 2 Jahren aus Krebs gestorben, mit 72 Jahre alt. Ele faleceu quando? 2 anos atrás? Ja. 2 anos atrás. Oder 3 Jahre. Ou 2 ou 3 anos atrás, com 72 anos, ele faleceu de câncer. Und
bis zum Ende hat er diese Reife, dieses Vertrauen an den Herrn, auch in der Krankheit gezeigt. E até o fim ele manteve essa maturidade e essa confiança no Senhor, mesmo durante sua enfermidade, sua doença. Als hier David über den Tod ihres Sohnes erfahren hat, E quando Davi descobriu ou ficou sabendo do falecimento do seu filho, hat genau das Gott gegeben, was Gott von ihm erwartet hat. e Davi deu a Deus exatamente o que Deus esperava dele, Ein reifer Glaube. uma fé madura. Und ich bete, dass auch wir Gott geben können in den schwierigen Zeiten. E eu oro para que nós também possamos dar isso a Deus nos momentos de Gott dificuldade. anzubeten, obwohl etwas geschehen ist. Louvar a Deus, adorar a Deus, mesmo quando algo assim Obwohl acontece. mein Gebet nicht erhört wurde, ich werde Gott weiter anbeten. Mesmo se minha oração não foi ouvida, eu vou continuar adorando a Deus. Denn es ist so, wie gesagt, dass die Möglichkeit da ist, Gott zu verlassen. Porque aí está uma oportunidade de deixar a Deus ou abandonar a Deus. Aber der Glaube, der Gott gefällt, es ist nicht orientiert an dem, was Gott am Ende tut, sondern an das, was er ist. Mas a fé que agrada a Deus, ela não se orienta no que Deus faz, mas no que Ele é. Wir schauen zu Gott und wir glauben an ihn für das, was er ist. Nós olhamos para Deus e cremos nele pelo que Ele é. Er ist unser Retter. Ele é o nosso Salvador. Er ist derjenige, der uns den Weg geschaffen hat, damit wir leben können. É aquele que fez o caminho para que pudéssemos ter vida. Er ist der Herr der Herren. Ele é o Senhor dos senhores. Er ist der Einzige, der regiert. É o único que reina. Er ist der Einzige, der den Tod besiegen konnte. É o único que pôde vencer a morte. Das ist unser Gott. Esse é o nosso Deus. Und deswegen, wenn wir uns daran erinnern, hängt nicht unser Glaube von etwas, was noch geschehen kann, Por isso, quando nos lembramos que a nossa fé não depende em coisas que podem ocorrer, aber unser Glaube ist basiert auf das, was wir schon haben, und zwar die Rettung. mas que a nossa fé é baseada naquilo que nós já temos, Also que é a nossa lass salvação. uns nicht unsere Erwartungen für den Segen, was Gott uns noch geben kann, also diese Sehnsucht danach haben, auf das, was noch kommen kann von materiellen Segen oder andere Dinge in dieser Welt. Não vamos deixar ser levados por expectativas do que ainda virá nesse mundo. Weil wenn das nicht kommt, Porque quando isso não acontece, dann werden wir den Glauben verlieren. vamos perder a nossa fé. Aber wenn wir unser Fokus auf dem Herrn lassen, Mas quando nós colocamos nosso foco no Senhor, egal was kommt, unser Glaube wird stark bleiben. não importa o que aconteça, a nossa fé vai permanecer forte. Das ist der Prinzip, also was die Bibel uns lehrt in manchen Stellen. E esse é o princípio que a Bíblia nos ensina em algumas passagens. Jesus hat an einem Moment geweint über den Tod von Lazarus, sein Freund. Jesus, em certo momento, ele chorou pela morte de seu amigo Lázaro. Und das ist so eine Stelle, der mich auch so berührt, denn der Herr zeigt hier, er nimmt teil an unserem Leid auch. E essa é uma passagem que sempre me toca, porque o Senhor demonstra que Ele também sente essa compaixão, Ele participa do nosso Er weiß sofrimento. ganz genau, was mit dir geht. Ele sabe exatamente pelo que você está passando, o que você está Was sofrendo. wir durchgehen in dieser Welt, er kennt das. Pelo que nós passamos por esse mundo, Ele conhece tudo isso.
Und ja, vielleicht denkst du, ja, ich habe schon gebetet und Wunder, damit Menschen auch etwas bekommen und das hat nicht geschehen. E talvez você fale, olha, eu já orei por milagres para que pessoas recebam alguma coisa e isso não aconteceu. Und genau das ist der Fehler, wenn wir daran fokussieren. E esse é exatamente o erro, quando nosso foco está aí. Aber wenn wir darauf fokussieren, dass, okay, das ist nicht geschehen, noch nicht, vielleicht wird es nicht geschehen, aber ich bleibe mit dem Fokus auf dem Herrn. Mas quando falamos, olha, isso ainda não aconteceu, talvez não aconteça, mas eu vou seguir com o meu foco no Senhor. Dass dieses Leben hier ist vergänglich und das Leben, was der Herr für mich vorbereitet ist, ist in der Ewigkeit mit ihm. Que essa vida aqui é passageira e que a vida que o Senhor preparou para mim é na eternidade com Ele. Können wir hier und jetzt schon ein erfülltes Leben leben? Nós, quando temos o foco assim, nós podemos ter aqui e agora já uma vida preenchida. So bleibt mein und dein Glaube stark. E assim a minha fé e a sua fé permanecem fortes. David spricht, der Sohn, des du mir weggenommen hast, wird nicht mehr zurückkommen. Davi fala, olha, o filho que o Senhor tomou não vai voltar à vida. Aber ich werde ihn eines Tages wiedersehen in der Ewigkeit. Mas um dia eu o verei na eternidade. Und das ist auch für uns eine schöne Verheißung, dass wir eines Tages auch unseren Liebsten, die in Jesus gestorben ist, wieder treffen werden in die Ewigkeit. Isso também é uma linda promessa, que um dia também poderemos rever as pessoas que morreram em Cristo na eternidade. Ich kann immer so einen Vergleichspunkt nehmen mit diesem Tür von der Flughafen. E eu consigo sempre fazer essa comparação com a porta do aeroporto. Okay, es wird viel, viel besser sein als das, aber das ist etwas, was mich daran erinnert, ein bisschen. Vai ser muito melhor que isso, mas é algo que me lembra disso sempre. Ne, wenn wir da am Flughafen sind, an den Ausgangstür, wenn die Leute von dem Flugzeug herauskommen und wir erwarten jemanden und dann da wartet die Familie. Uhum. Quando nós estamos no aeroporto aguardando por alguém ali atrás na saída e essa pessoa está chegando. Einige haben Luftballons oder so ein Plakat. Willkommen zurück oder willkommen. Ne? Algumas pessoas aguardam com balões ou com placares, bem-vindo de volta. Das ist dieser Moment der Freude. Ne? É aquele momento de alegria. Der Emotionen, wo die Menschen sich umarmen und sich dann onde as wiedersehen se können abraçam e podem nach se einer rever längeren Zeit. depois de longo tempo. Und der Herr bereitet für uns vor eine Wohnung im Himmel. E o Senhor está preparando para nós uma morada no céu. An dem schon ein paar von uns schon gegangen sind und dort schon mit dem Herrn sind. Lugar onde alguns de nós já foram e já estão com o Senhor. Und wir werden eines Tages auch diese Pforten durchgehen können. E dia nós podemos passar por essa entrada. Weil der Herr uns das erlaubt, geschafft hat. Das Blut von Jesus Christus ist vergossen. O sangue de Jesus foi derramado. Dieser Siegel des Heiligen Geistes ist ein Stempel in unserem Reisepass. E o selo do Espírito Santo é como carimbo no nosso passaporte. Und wir können durch diesen Pforten hineingehen, weil Jesus den Preis bezahlt hat. E
E nós podemos passar por essa porta porque o Senhor pagou o Und preço. dort werden wir den Herrn Gesicht zu Gesicht sehen können. E dia vamos poder ver o Senhor face a face. Da werden wir unseren Liebsten auch wiedersehen. E poderemos rever os nossos queridos. Das ist unsere Hoffnung. E essa é a nossa esperança. Jesus Christus. Jesus Er Cristo, ist derjenige, Ele é der aquele, diese Tür ist. Ele é a porta. Unsere Hoffnung ist nicht eine Sache. A nossa esperança não é uma coisa. Unsere Hoffnung ist nicht etwas, was wir nicht begreifen können. A nossa esperança não é algo que podemos tocar. Unsere Hoffnung ist eine Person, A nossa fé é uma pessoa. Jesus Nossa Christus, esperança é uma pessoa, Jesus Cristo, der den Tod überwunden hat, que venceu a morte, der den Preis für meine Sünde bezahlt hat, que pagou o preço pelo meu pecado, der heute wir hier stehen können, gerecht gegenüber Gott stehen können. e por ele podemos estar diante de Deus, justificados diante de Deus. Weil der Herr dieses Wunder schon uns gegeben hat. Porque o Senhor já nos deu esse milagre. Deswegen können wir, ihr Lieben, immer uns wieder daran erinnern. Por isso podemos sempre nos lembrar. Deswegen haben wir hier das Wort Gottes. Sie zeigt uns auf Jesus, ne? Por isso temos a palavra de Deus que nos aponta para Jesus. Wir lesen das Alte Testament genau jetzt, Davids Zeit, der König David. Nós estamos lendo o Antigo Testamento e Davi mostra isso. O rei Davi. Der wusste noch nicht, wie er zu seinem Sohn wiederkommt. Er wusste es nicht. Ele ainda não sabia como ele Er iria wusste, rever er seu geht filho. hin. Ele Zurück. sabia que ele iria. Heute, ihr Lieben, wir schauen zurück auf Jesus. David hat auf ihn, ne, auf diese Hoffnung erwartet. Hoje nós olhamos para o passado, para Jesus, e Davi ainda estava aguardando essa promessa. Unsere Hoffnung ist schon da. A nossa esperança já Ist está. schon da, ist schon gekommen. Ele já veio. Wir müssen nicht mehr an einen größten Wunder erwarten. Der Ja. größte Wunder ist schon da. Nós não precisamos esperar mais um grande milagre. O nosso grande milagre já está aí. Glaubst du daran? Você crê nisso? Der Herr erwartet nur ein Glaube von dir. O Senhor só espera a sua fé. Er erwartet nicht Perfektion. Ele não espera a Er perfeição. erwartet nur ein Herz, der bereit ist, ihm nachzufolgen, Ele espera um coração que está pronto para ihn segui-lo, anzubeten, para adorá-lo, ihn unterzuordnen, de submeter a Ele. egal in welcher Situation Não dieses importa a Lebens. situação da vida, Denn wir wissen, er ist schon unser Wunder. porque sabemos que Ele já é o Wir nosso wissen, milagre. wir haben schon das ewige Leben Sabemos que já temos nele a vida eterna, durch den Glaube an sein Opfer. pela fé em Jesus. seu sacrifício. Deswegen drittens und zum Abschließen, unsere Hoffnung ist nicht basiert auf Wunder, was noch kommen kann. Por isso, o terceiro, para concluir, nossa fé não é baseada nos milagres, Aber unsere Hoffnung kommt über diese Ewigkeit, die uns erwartet. mas a nossa esperança está na eternidade que nos aguarda. Ein Satz, den wir uns auch merken können, ist auch hier zu sehen, das größte Wunder ist nicht vor dem irdischen Tod bewahrt zu werden, sondern die Gewissheit des ewigen Lebens zu haben. É uma frase que nós podemos também memorizar. O maior milagre não é ser poupado da morte terrena, mas é ter certeza da vida eterna. Wisst ihr, warum dieser Satz wahr ist? Você sabe por que essa frase é verdadeira? Denn in Johannes 11, 25 steht, Porque em João 11, 25 está escrito: Jesus sagt, ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, wird leben, auch wenn er stirbt. Jesus disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que
crê em mim, ainda que morra, viverá. Jesus ist unsere Hoffnung. O Senhor é a nossa esperança. Jesus ist unser Leben. O Senhor é a nossa vida. Und diese Verheißung, dass er bei uns ist bis am Ende der Tage, ist unsere Nahrung jeden Tag, ihr Lieben. E essa promessa de que Ele está conosco todos os dias até o fim dos tempos é o nosso alimento. Mag ja sein, dass du immer noch betest und du hast noch keine Gebetserhörung bekommen. Pode ser que você ainda está orando e não recebeu ainda uma resposta à Vielleicht oração. diese Person ist noch nicht zurück zum Weg Gottes wieder gekommen. Talvez uma pessoa ainda não voltou aos caminhos de Deus. Oder diese Heilung ist noch nicht passiert. Ou a cura ainda não aconteceu. Oder deine Ehe wurde noch nicht wiederhergestellt. Ou seu casamento ainda não foi restaurado. Oder diese Arbeitsstelle ist noch nicht da. Ou aquela oferta de emprego ainda não está Aber disponível. sei gewiss, Gott verlässt dich nicht. Mas tenha certeza disso. Egal was passiert. O Senhor não te abandona. Egal was kommt. Não importa o que aconteça. Wenn etwas sich erfüllt oder nicht, der Herr ist mit dir. Se algo foi cumprido ou não, o Senhor Gott, está com você. Emmanuel, O Senhor der Herr Emmanuel, mit uns. Deus conosco. Das ist das größte Wunder. E esse é o was maior geschieht. milagre que poderia acontecer. In Habakuk 3, Abacuque Vers 3, 17 und 19, der Yes. Prophet erkennt das schon. o profeta já Er conhece. erkennt schon das Wunder über die Gegenwart Gottes. Ele conhece, o profeta conhece esse milagre da presença de Deus. Wenn Gott mit uns ist, wer kann gegen uns sein? Ne? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Zwar blüht der Feigenbaum nicht, egal was passiert, ne? Der Weinstock bringt keinen Ertrag, der Ölbaum hat keine Oliven, die Kornfelder keine Frucht, aus dem Feld sind die Schafe verschwunden, kein Rind steht mehr in die Ställen. Mesmo não florescendo a figueira, não havendo uvas nas videiras, mesmo falhando a safra de azeitonas, não havendo produção de alimento nas lavouras, nem ovelhas no curral, nem bois nos Egal estábulos. was passiert, dennoch will ich jubeln über Jahwe Gott, will ich mich freuen über den Gott meines Heils. Ainda assim eu exultarei no Senhor e me alegrarei no Deus da minha salvação. Die größte Wunder oder ja, das größte Gewinn oder der größte Sieg, jetzt die richtige Übersetzung, der größte Sieg Davids, ich denke, das war, da tue ich mich, wie sagt man, eu concordo com a palavra do pastor ali também. Ich bin mit dem Wort des Pastors einverstanden. Der größte Sieg Davids war nicht über Goliath zu besiegen. E essa passagem aqui, ele concorda com a mensagem do pastor que falou que a maior milagre, a maior vitória de Davi não foi aquela contra Golias, Aber es war trotz dieser Verlust von seinem Sohn weiter Gott anzubeten. mas foi de seguir adorando a Deus mesmo após essa perda do seu filho. Herr, wir danken dir für dein Wort. Senhor, nós te agradecemos pela tua palavra. Und danken, denn wir wissen, dieses Wort, Herr, von dir, es stärkt unser Glaube. E nós te agradecemos porque sabemos que essa palavra de ti fortalece a nossa fé. Herr, du machst, Herr, wieder Leben, wo es kein Leben mehr ist. Tu traz de volta a vida onde não há mais vida. Du bringst Licht, wo Dunkelheit Tu ist. traz a luz onde há trevas. Herr, du bist selbst das größte Wunder. Tu és, Senhor, tu mesmo é o maior milagre. Wenn du hineinkommst in eine Situation, Herr, das ist so gut. Quando tu vens a uma situação, Senhor, isso é tão bom. Herr, und wir bitten dich, Herr,
hier wiederum um deine Barmherzigkeit mit uns. E nós te pedimos mais uma vez, Senhor, pela tua Herr, misericórdia mit unseren Fehler und Schwachheit. com as nossas falhas e Herr, fraquezas. sei uns nah, Herr, wir bitten dich, Herr. Se aproxima de nós, Senhor. Komm du, Herr, mit deiner Gegenwart in unserem Leben, Herr. Vem com a tua presença em nossas Erfülle vidas. du uns mit deinem Heiligen Geist, Herr. Enche-nos com teu Espírito, Oh Herr, Senhor. zeige uns, Herr, wieder neu, Herr, die Hoffnung in dir, Herr. Nos mostra, Senhor, novamente, para termos a esperança em Ti. Herr, bringe wieder zum Leben, Herr, der Glaube, jemand, der schon, Herr, den Glaube verloren hat unter uns. Traz, Senhor, de volta a fé, aquele que perdeu já a fé em Herr, nós. oder bring neuer Glaube, jemand, der diese Glaube zum ersten Mal hört oder findet unter Ou uns. traz a fé para uma pessoa que está ouvindo pela primeira vez entre nós. Herr, du bist derjenige, der uns berührst und Leben bringt, Herr. Tu és aquele que nos toca e traz vida. Herr, wir bitten dich, dass unsere Herzen Buße tun, Herr. Nós pedimos, Senhor, que nosso Und coração possa se arrepender Das Alte verlassen, Herr. e deixar as coisas Und das velhas. Neue mit dir anfängt, Herr. Começar algo novo contigo. Herr, mit dem neuen Fokus, Herr. Com um novo foco. Nicht mit dem, was hier auf dieser Erde, Herr, wir noch bekommen können, Herr. Não nas coisas que podemos receber ainda nesse Aber mundo, mit dem, was du schon vorbereitet hast mas, für uns in die Ewigkeit, Herr. mas naquilo que tu já preparaste para nós na Danke, Herr, eternidade. für das neue Leben, was du uns schenkt. Obrigado, Senhor, pela nova vida que tu nos dás. Danke für das ewige Leben, Herr, was du schon versprochen hast, Herr. Obrigado pela vida eterna que tu já Durch prometeste. den Glaube, Herr. Pela fé, Durch deine Liebe, Herr. pelo teu amor, Dass wir diese Liebe mehr und mehr begreifen können, Herr. possamos alcançar esse amor cada Und vez mais. Herr, für dich leben können, jeden Tag mehr und mehr, Herr. Possamos viver para ti, Senhor, Herr, cada dass dia mais e wir mais. bewegt sind von dieser Liebe, Herr, die von dir Possamos kommt. ser movidos por esse amor que vem de ti. Herr, und egal was kommt, Herr, dass wir, Herr, gehorsam sein können, Não importa o que aconteça, que possamos ser dass obedientes, wir geduldig sein können, possamos ser pacientes, dass wir, Herr, so leben können, dass ein Leben, der dir gefällt, Herr. possamos viver uma vida que te agrada. Denn deine Gnade hat uns zuerst, deine Liebe hat uns zuerst erreicht. Porque teu amor nos alcançou primeiro. Herr, danke dafür, Herr. Obrigado, Senhor. Im Namen Jesu beten Em wir. nome de Jesus nós oramos Und wir sagen Amen. e dizemos amém. Amen. Amen. Gott ist gut.